Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, 85 dap ba, 89 dap dung ginra Taw Hpum Yang hte Pansun Post lapran kaw June 11 ya shani, Pansun Bum maga de na shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 142 dap na hpyen hpung ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Dai shani hta sha, Taw Hpum Yang kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 142 dap ni kawn, Taw Hpum Yang mare shingnawm de 60 mama lahkawng lang gap bun ai lam nga ai hte, Hpungpyen Bum kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung, KIA 89 dap dung hte 84 dap dung ginra maga de, 81 mama masum lang gap bang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 89 dap ba, 86 dap dung ginra, Kasen Bum hte Tam Mahkan lapran kaw mung, June 11 ya shani hpyen mawtaw hte shamu shamawt hkawm ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 119 dap ni hpe 86 dap dung hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw ndai laman hpyen mawtaw ni hte hpyen n-gun, hpyen lang arung arai lusha ni htaw shalai ai lam tingnyang galaw nga ai majaw, gasat poi ni matut manoi naw byin nga ai re hpe na chye lu ai.